Buruang ababil. Yang saikua unggeh, nyo bawa tigo uleh batu. Ado ahli nujum situ sorang nyo bawa, cik tahu. Nyo tengok kateh itam bana tu kan udo urang lain bana bantuak, ha. Dikecek ka Abrahah. Abrahah. Iko yang nyo kecek lek Abdul Muttalib lah, nampak kajadian tu. Iko milik Allah, Allah yang manjago. Adik meh tu. Ang tahayul banyak nak ang. Nyek-nyek nak ka? Nabi lahia tu, kalau kito danga carito-carito tu, malam Isnin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Tahun gajah yang kito danga cako Abrahah dari Yaman. Sebelum Abrahah ingin menghancurkan kota Mekah, ibu bapak, dari Habsyah dia berangkat ketika itu menaklukkan kota Yaman. Nyo Yaman tu kan jajahan inyo. Nak do di jazirah, ada urang di jazirah Arab yang mampu menandingi kekuatan pasukan Abrahah. Abrahah ni pasukan perang, dia yang ketua perang. Munyo bahasa tanyo apo? Kalau dalam parang bapak tahu tu. Mayor apo namo tu? Mayor sersan. Oh. Pokok yang pangkak ateh. Ah, tu inyo, Abrahah. Abrahah yang kakak ibu, beli di dabuahnyo terlalu mengandalkan, apo namonyo, bisnis. Inyo apo itengok ajo ka bisnis. Pui kalan jo ka bisnis. Lah mulai ji peng, peng, peng. Lagi nya. Jadi ketika dia membuat pasukan di Yaman, kan, bahwasanya dikalon oleh Abrahah, setiap tahunnya orang itu datang ke Mekah. Berbondong-bondong datang ke Mekah. Tingatlah mati, oh, lu tak kata tiok Mekah. Urang munyo kana hasud, munyo kana peng-peng lah uleh, cik, halalkan segala cara. Nyo tapi gek tanyo di Yaman, saboh kadang mungkin barangkali, barangkali. Dah hana tasae umpama ji kan, dak dubeh-dubeh ide iwo cik keno. Cubo tapugot yang lagak saboh, yaitu gereja yang hampir sama persis seperti Ka'bah. Tapugot gereja supaya teralihkan pandangan orang lain itu ke Yaman. Muji pugek tu, proposal bak raja, kemudian turun inspektorat, kemudian linyan ukur-ukur tanoh, kemudian dekat abih mandum, kemudian turun 30%, kemudian buh laju, kemudian tarik lempeng 30%, kemudian tarik laju, pokoknyo 70% tarik bangunan kali, tinggal tarik 100%. Utang anak tidak. Peugah bak raja, "Raja, sudah saya buat satu gereja untuk supaya orang lain itu pindah pandangannya dari Mekah untuk ke Yaman." "Baik," itu raja katanya. "Gek, Abrahah. Luar biasa kau, Abrahah." Ah, akhirnyo ibu bapak, dibuh pengumuman lek Abrahah. Nyo tujuan lun pugeknyo hana lain adalah supaya teralihkan pandangan urang yang jak ka kota Mekah supaya datang dia ke sini. Hana itu pulang kawan jamaahnya, na awak kota Mekah. Sabuah riwayat tigo, ada riwayat lain mengatakan dua orang, adik abang. Laganya, adik adun. Entah adik abang. Kan? Banci dunguannya mengilak di awak kota Mekah, oh, bangih. Kecek ke adik, kan ada buat apa dia, dia? Ada, bang. Ada saya kok, bang, oh. Saya, bang. Wak cek Ka'bah, bang. Ngon apo, bang? Pokoknyo ngon nak ado dijua di kadai. Apo wak cek, bang? Tenang sajo. Yak minta boh putik, yak minta boh ni, minta boh je. Ah, makan, tak banyak. Betul sakik paruik, usah ngubua kalua. Lanting boh ju je. Masuk rumah, lah tu cek. Aku ditutuah pajuah, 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 sakik tu pun adik. Alah bang, peugah. Ka dalam urang. Nanti imbau ju, beko ubang situ jo. Aneh lah, kenan ka ju. Buh, buh, buh je. Ni bang banyak lah yo. Do jo sikik bang. Lah, dia nya tabang tadi mah, ilawok ju kata adik ni. Buat lah cerita tu. Tangah malam tu lah lalok urang kata do. Dia ambiak kuah tu buah. Dicet tu. Ngon tu. Maolok bau. Sudah dicet tu bukan di lua se, ditabua sampai ka dalam. Iko yang manyalap nak Abrahah, nak bisa basuah. Lapeh lah tu. Pak lago urang manangkok langau banyak, diculuak ai labi, lapeh lah rumah, dimain jo situ malakek, mapa batuah. Kan carito zaman tu. Urang yang palaku-laku rumah zaman nyo ko, iko ka Abraham lah baraja tu. Lakek yang carito dulu. Ado? Nyo tabua ka sabuah alam tu, sudah nyo tabua nyo barangkek pulang ka Mekah. Rupo nyo tu urang manengok, iko silap rasaki. Kalua pagi Abraham lain baru. Baitu masuak ka dalam. Sia balaku dak ambo? Sia balaku. Pasapak kasado. Yang ado di Yaman, pasapak kasado. Sia balaku. Disahuiklah dek anggotanyo maso tu. Ado duo urang malam cako main kain itai, tapi dak tahu awak lah iyo tu lah bukan. Tinjau tu tinjau ko, tapi ka situ ado. Sia dari Mekah jo. Akhirnyo apo? Ambiak kesimpulan ketika itu, dari buek bangunan manandangi Ka'bah, ambiak kesimpulan untuk maruntuahan Ka'bah. Tapi dalam hati Abrahah ado jo, untuang dilipo, ado alasan lo untuk maruntuah Ka'bah. Iko punyo urang politik lah pokoknyo. Lah mancua iduik. Alah, nyo baoklah ngomong gajah. Namo gajah tu Mahmud. Ko singkek sajo tu, Mahmud. Ado Mahmud juo? Kan tu gajah. Oh, Mahmud tu yang terpuji maknai. Gadang gajah tu. Ai. Sampailah urang tu waktu itu tu, ka apo namo, ka suatu tempat, singkek carito kakak ibu, kemudian nak masuak ka kota Mekah, balum sampai lai, balum sampai lai. Diimbau lah Abdul Muttalib, kiro, pasukan Abrahah ko, sia basuo di jalan yang palaro unta diambiak unta. Sia yang basuo palaro kambiang, kambiang diambiak. Jahat pulo. Lah, jadi diimbau Abdul Muttalib waktu tu. Lah tahu berita ko Abdul Muttalib, bahwa Abdul Muttalib ko, bahwa Abrahah nak pai sarang Ka'bah. Yo, sampailah waktu tu. Abdul Muttalib gagah sampai waktu tu. Ah, Abdul Muttalib, yo, ko kami nak mauntuah Ka'bah. Untuah Ka'bah tak kecek ka ambo. Cek Abdul Muttalib. Mai ambo kecek ka engkau siapo dio? Yang lu bugah bagato puji. Laginyo Abrahah. Unta kamu pulang. Lah mati Abrahah waktu tu kan, pamimpin ko Ka'bah nak baruntuah, unta ka ini. Memang lah lagu tu je. Akhirnyo tahu lek Abrahah, lek Abdul Muttalib apo? Abrahah, kalau unta yang engkau rampas itu adalah milik saya, sementara Ka'bah yang ingin engkau robohkan itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak patut bagi saya dan tak sanggup bagi saya, nak ado anggota bagi ambo untuk ambo tagah kalian mauntuah Ka'bah. Kalau Allah mengizinkan, maka engkau akan merobohkannya. Tapi kalau seandai Allah tak mengizinkan, Allah akan mengirimkan bantuannya untuk menghalangi engkau untuk merobohkan Ka'bah. Main serah-serah lagu tu. Iyolah. Iyolah. Dipulang unta. Diambiak lah unta baliak lek Abdul Muttalib, nyo unjuak-unjuak dakek urang-urang punyo. Kemudian pakatlah mangungsi. Sabalun mangungsi, samalam panuah Abdul Muttalib berdoa kepada Allah untuk penjagaan Ka'bah. Ternyata doa Abdul Muttalib dikabulkan. Keesokan harinya, ketika tentara Abrahah ingin menuju ke kota Mekah, sampai di sabuah tampek, gajah nak diumuah pai. Umuah pai. Munyo dipadok ka Yaman, pulang gajah, padok ka Ka'bah, situ duduak. Cek, ang bangki. Cek, dia, anu. Mahmud aja mau bangkik dia. Mahmud nak ado bangkik, Mahmud aja nak ado bangkik, ado bangkik. Sebab gajah mah ikut iko. Ang bangkik laju, ang bangkik laju, cek. Geliang-geliang gajah bako-bakonyo. Padok ka Yaman, bangkik. Akhia tangah diuji-uji bangkik, dipakso-pakso bangkik tu lah kakak ibu. Sampai utusan daripada Allah untuk menghalangi mereka, yaitu burung ababil. Yang saikua unggeh, nyo bawa tigo uleh batu. Ado ahli nujum situ sorang nyo bawa. Cik tahu. Nyo tengok, kateh itam bana tu kan uduak urang lain bana bantuak, ha. Dikecek ka Abrahah. Abrahah. Iko yang nyo kecek lek Abdul Muttalib lah nampak kajadian tu. Iko milik Allah, Allah yang manjago. Adik meh tu. Ang tahayul banyak dah, ang. Nyek-nyek dak ka? Ko lagi nyan Abrahah jo kalau batu. Iyo pu. Tengok Abrahah kato, "Itu awan. Wak angkek ujan takuik. Ribuan kilo padang pasir sudah kita lalui, kek ujan ka pulang lah. Asiang sayang. Bangkek." Apo baru Nabi kecek barangkek lah dakek unggeh. Cingek cek dia unggeh. Ha, cek. Yang ko siko lari. Yang tukang mambari tahu ko lari. Mako mai lari. Cik rami unggeh ngan urang. Sauleh batu jatuah ateh kapalo. Lah jatuah ateh kapalo tu kan? Ndak ado ateh kapalo ni duduak batu doh, lansuang ka bawah tu. Di bawah tu gajah, lansuang lah gajah tu. Di bawah, ka bawah pusek gajah jatuah. Ngongon urang, ngongon gajah ka lamak. Jadi waktu tu Abrahah lai tengok lagu tu dapek lari. Abrahah dapek lari. Tapi ketika sampai ke Yaman, Abrahah itu mati menggenaskan. Dia mengidap penyakit yang nak do, yang hana penyakitnya di kota Mekah dan di Jazirah Arab. Kemudian tu, tabalah dado, tabalah dado. Digawik-gawik, tabalah dado. Mati. Rupo nyo urang batat tunggang cik lakeh punah. Gotu ko. Banjir. Dah, Bapak Ibu Bapak. Nabi kito lahia dalam tahun tu. Ha, dalam tahun gajah tu lahia Nabi, malam Senin, ketika Allah ingin menghadirkan hakikat baginda Nabi di hari Senin itu, di hari Senin, terlebih dahulu Allah pilih seorang wanita yang sangat amat mulia, dia, yaitu Siti Aminah. Padahal bukan cuman Aminah yang mulia waktu itu di kota Mekah, tapi yang lain. Cuman dalam seleksi ketika itu terpilih Aminah yang paling mulia. Ado ahli kitab, waktu tu. Cuman Aminah dilatak lah waktu tu raso oleh Allah Ta'ala di dalam batin Abdul Muttalib untuk menikahkan Abdullah. Raso ingin menikahkan Abdullah. Sebab manga Abdullah kan ado lamo ni maningga. Kalau nak nyo panikah dengan Aminah maso tu, kan lah maningga Abdullah. Allah tahu, nak ado sampai 19 tahun umur Abdullah, Abdullah akan wafat. Hanyo latak Allah raso tu, raso yang menggebu dalam batin Abdul Muttalib. Ko mampanikah anak mo, mampanikah. Makai manikahlah waktu tu anak dipanikah Nabi, apo namo, Abdullah waktu tu di usia 18 tahun. Makai munyo ado anak wak umua 22 mintak manikah, kalau sudah tahu nak mati. Nikahan lah laju. Betul. Sudah tahu eh. Makai kan dilatak lah mati ya. Nyo tengok lah Aminah, kemudian sudah lamar Aminah, alhamdulillah baik, diterima baik, kemudian akad nikah. Setelah tingga di akad nikah, Bapak Ibu Bapak, rupo adat di Jazirah Arab ampia-ampia samo ngan adat di daerah kito di Blang Pidie, Aceh Selatan. Rupo-rupo. Lintu tu kan, tiap nikah tu tingga rumah anak daru. Betul. Siko, ba? Ma dibawa eh? Ma anak daru kan? Yelah. Lah boji kutu yo. Tingga rumah tuan, makai nyo di awak ado anak padusi, bagadang rumah. Makin rami padusi, tambah ju kamar. Tak lahia lai, sambuang ju rumah. Bak lagu kereta api ju. Jelas nasib awak lagu tu. Sebab di Arab lah ganyan cik. Cuman di Arab linto uwo rumoh dara baro, leh uwo. Lenyan uwo. Rumoh yang ka disiapkan sebelum pernikahan. Beda ngan tanyo, tanyo kon leh uwo. Cuco. Pura-pura tulo katonyo inang. Pura-pura pakak lah. Disipak dalam dek tuan wak di balakang, ha. Nah, adik-adik. Rumoh mak tuan nyo, dek, nak aturan ngak, buh. Nyo adik-adik yang bamban guo rumoh tuan. Nak aturan. Bek entik upan pamai lagi nyo. Bek pikir entik itanyo, bantau rumoh tuan paki dong jik han. Yang lain manumpang, nak bana akai tu. Yang pertama, nyo adat tanyo wo. Tekedi tanyo mupake ngo inong tanyo lam kama tanyo, jaga buget bek tatubik dari rumoh tuan. Ingat dah. Yang pertama, tatuik maleh inong, tatuik maleh tuan. Yang kedua, tatuik aib inong tanyo. Bek tubik, putuih. Mupake nyo inong tanyo, putuih. Sebab mupake nyo kan bila lamo sikit, tak bacakak awak walaupun baru-baru. Kok kawai samo kosong awaknyo. Kamu mupake je awai. Dia awaknyo pikir awaknyo dong pake, kamu tu kudu pake je. Tanyo bak inong tungku, urang pake je. Cuma urang pake tungku slow bio. Agak-agak ikutin bio. Punyo mancari tu ketek, ayahku. Bini tahu jo laki tuanku, ketek jo ayah ang, cik bilang. Ya kan? Ketek. Cik tahu pulo. Kiban tak cuma nak tega-tega, tanyo tungku, tanyo pemateri majlis taklim, tanyo khutubah Jumaat, tanyo yang pidato. Tanyo yang puo bak mucri, tanyo yang pidato bak khutubah nikah. Dia tanyo mah, mupake mah kan gurau dak buek. Eh, mupake je kamu, mupake je. Ha, cik nang mupake ya. Kepo duk mupake lah Allah Ta'ala dalam keluarga tu, kudah nang mupake kon mangat, bek ko. Kalau hana mupake dalam keluarga, hana mangat. Ayo. Baru tarasa tanyo nikmat bahagia apabila lun mupake. Oh, gitu. Baru tatamu mangat nikmat sehat wateh lun sakik. Cik beda bahagia lun mupake, nyo hanang pake-pake, cik beda uji. Pulang siko ko uji batutuah ju. Wak uji, bang. Apo tu? Nak maraso alamak bahagia sudah masyarakat. Siko bang, tapuak abang sakali. Ha, kan? Wateh nak tu giat nak, aduh, ya Allah, ya Karim tu. Tiuro-uronyo mupake tanyo, hana marik-marik ngoi no, pajuah bu, pajuah bu ju, kamudian bawa kopi, kamudian dio nyan tengok, ka mulai marik, tapi kon ngoi no, perantara malalui anu. Ado gitu kan? Ha, anak tu sabagai perantara gitu. Ayah kecek ka anak e, "Nak, ko buek kopi ka umak ko sabuah." Padahal umak situ. Tapi malalui anak e. Iko baru elok-elok, oh, baru taek nan elok e. Mantang ado buku-buku e, gitu. Umak e batua jo. Mun nak mangecek ka ayah e, tu kecek ka anak e. Kayu basaka ayah ka dia. Padahal si ayah tu. Nyo tanyo jame tajak rumoh ngon tanyo, ngon tanyo tengoh lagi nyo main opor-opor malalui anu, nyambek pereh kupi. Tanyo jame bana akai, awak ado muprang. Bek aku ngon tu bana. Macam elek-elek ka nampak, kandah laju-laju. Boh, bai. Munyo teko di tu tanyo kunan, sampai awak ka situ, dosanak awak mantang opor kecek malalui anak kecek ka bini, bajinga jo situ. Ai ko bang, usah nanti kopi, suluak usah saruang kaki, ngon tangan ambiak barangkek lah. Dilakeh tabang lah. Musti kita hargai, kita hargai. Hei, iko hai tarimo sajo paki ku, i tarimo paki. Timo alo-alo ma awak ah. Hai, hai, hai. Hai. Kagek-gek, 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 barulah elok yo-yo, lah goteh elok yo-yo. Ah, tu mangecek ka mano tengok ka lain dulu. Baru pai, mahalek tu. Jadi jauah. Nah, batua. Itulah mulai tu. Ado pangah kecek dah, ambo lah batua jauah. Kan pangalaman kito. Jadi jauah. Iyolah, pailah, Wak. Mo. Dulu makan meh kaki. Tu ado tahu dia balakeh tu. Bak mula kecek balakeh nan karam awak lu. Ujuang tu bago. Nanti lah awak akan lah mati, sudah mangutuk dulang, ngomong pe ado apo di pelek, ini hayah. Ibu ibadat banyak mangancak, sabuah hijau dah nampak ni kau ni. Cubo lah lapeh kecek tu ka bini wak, cubo lapeh ni, cubo lapeh. Indak ijau kaniang wak balaku eh. Eh, makhluk ras terkuat di dunia, bukan yang lain. Aku laku eh. Dah? Ah, itu. Nah, iko bagi adiak-adiak. Ya. Pertamo, jangan kalian kalua dari rumah, bek awaknyo tubik dari rumah manyumpah inong. Putuih. Putuih. Itu nak dek inong putuih. Sebab itu nyo laku, nyo ka mulai itu nak dek inong sakik tak ati nyo. Ya. Oh, kan ati tanyo, ah, putuih. Nyo tu awak-awaknyo baru abang nyo tanyo, kada peugah alih tau. Jadi si kaki puting beliung kali tu, nang luntur kali tu, nang tu. Nyo tanyo ka batat nyo. Ka batat. Ya kan? Ndak gelantir tu kok, anak aku lagi nyo ada tekelenjek, Pak. Anu tekelenjek di kami. Lah biaso, iduik dalam patuih. Adik-adik tu. Adik-adik. Baik. Walaupun itu nak lain orang tanyo. Baik tu, Bi. Ayah kah? Baik, aih tu. Buek rumah tu. Buek rumah. Pulang ka rumah ang, kecek kawan. Di pawaang eh, wah. Malah ko sayang kecek eh. Ko waang, nak sakik ati wak tu. Ko ingek, nyo bagi adiak-adiak tu yang bamban kawin, dek, tanyo bumbu agam. Tanyo bek lebai je ka agam. Ya, bumbu agam. Nyo iduik lai inong, bek mo. Nyo nasi tu tengah agam, ha. Iduik inong bimo. Ah, di awak, oi. Mani inong mo. Caper kalian. Jadi perhatian. Ndak ada perhatian pada orang yang marah kepada kita, tahu kalian? Yang lebay. Sekarang dia, "Bek ino, anak bek ino, wah rumah kai. Wah abang weh." Ya, tengok kat, anjing, itu nak kaku. Ai, eh. Bak bagang, Pak. Laki-laki, Pak. Nak dibagi tidua, kecek agak jamai lalu. Baik, kino. Pako? Nyo rumah lu no. Ya Allah, rumah kah, hai? Pak, rumah kah? Nyo rumah lu no. Nyo rumah ayah kah? Ilun tu akad nikah, nyo ngoyah kah, tengong kah, tengkurak kah? Dak nyek-nyek kah, kau tingkah itu biarkan dulu. Sambia awak kecek tu, sambia awak kecek tu, awak tariak jo banta sabuah, banta golek sabuah, awak latak di bawah, lalok juo. Bini awak tabalang, ai, balani bana, eh, je kan. Iyo tu. Mantu angku ado lagu tu, tu. Nak ado sampai tingkek tu. Iko yang nak ado, Pak, ado. Iko yang ado, mungkin yang diganggu. Jangan kalian pulang ka rumah yang kau. Tasabek ko bini si bini sikik kan tangah malam, pai di bui di Honda, kemudian gas daya-daya, tulak pintu kadang-kadang, kemudian balangkek pulang ka rumah umak awak. Jangan! Tabuka aib bini kito. Kadang waktu tu inyo silap, moto lain nak ado. Jangan karena hujan, apo namo hujan sahari, oh, panas baru, apo namo tu? Hujan sahari rusak kemarau yang lah sata. Garo-garo bangih samalam rusak kasih sayang yang lah lamo. Itu inyo. Patahan. Jangan pulang. Ambo pulang ka umak ambo, Tuanku, nak ado bakecek ka umak ambo, bini ambo bangih ka ambo, Tuanku. Nak ado payah bakecek, cik tahu umak awak. Tangah malam awak pulang ka rumah umak awak. Dari suak awak pulang ka pamidi. Awak pulang ka siko. Kampuang awak. Ketok pintu. Assalamualaikum, Mak. Ya tu, cakap mak awak. Mak awak. Takuik, eh, takuik tu kan cilok. Padahal koi cilok, eh, cik umak bala tuo. Apo ni? Oh, lah jadi kadang tu. Oke. Jadi kan, ya kan? Kalau kecek ka rumah awak, apo-apo tu. Mangang pulang yo. Malamak, Mak, kampuang lain tu. Hawa tu mau tidur ka rumah, Mak. Taingek-ingek mah tidur, Mak. Mak, buka lah pintu, Mak, kalau suka, Mak. Dibuka pintu dek Mak, Mak. Nak ado kecek bini awak bangih ka awak, tapi umak awak lah tahu, eh. Pasti baru bacakak ka bini. Mangai tahu umak awak, umak awak tu jo karajo jaman. Pengalaman yang terjadi itu menjadi pelajaran bagi mereka-mereka. Maka jangan buka. Itulah makna kito pakaian bagi bini kito, bini pakaian bagi kito saling menutup aib. Ibu bapak kasadonyo yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jadi ketika itu 12 Rabiul Awal lahirlah baginda Nabi. Ibu bapak untuak kasadonyo, lahir baginda Nabi ko ado duo, ado yang mangecek manungkuik, ado yang mangecek basujud. Ketika Nabi kecek manungkuik itu benar, ketika ado yang riwayat mangecek manungkuik itu basujud itu juga benar. Jadi, kaduo-duo riwayat itu benar. Jadi, kemudian setelah lahir baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi disusui oleh ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian nanti disusui oleh ibunda, oleh Suwaibah Aslamiyah, dah tu disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kemudian, tak lama berselang, ibu bapak abang kasado, maningga umak Nabi kito, tingga Nabi ngan nenek. Kemudian sampai maningga Nabi ngan nenek, maningga nenek yang mampalaro Nabi, tinggalah Nabi dengan paman Nabi, hingga di ketika usia 25 tahun, beliau dinikahkan oleh paman beliau bersama dengan Khadijah. Ha, gitu. Umur Khadijah bara? 40. Umur Nabi bara? 25. Ha, gitu. Tuo bini Nabi ngan Nabi 15 tahun. Tak dijadi kahai, indak. Maka kalau ado anak mudo agak ka jando, jangan, tu. Maksudnyo gitu, maksudnyo gitu. Maksudnyo gitu. Ni ado anak mudo kadang agak ka jando-jando. Itulah meneruskan perjuangan Rasul dulu. Ha, gitu. Patut diacungkan jempol. Ha, gitu. Kalau anak ibu, kalau anak ibu, kalau anak ibu umpamo agak ka jando, jangan kau tagah, jangan kau tagah. Kadang cinta lamo, CLBK, cinta lama bersemi kembali, gitu. Dulu sayangnyo keknyo lah babini urang lain diganti. Tak dapat gadismu, jandamu akan kutunggu, kan gitu. Kemudian lah baduo anak e, arok inyo matang anak awak ka situ. Umpamo maningga laki e, nan dapek tagah, bialah ngontu. Nabi Muhammad juga demikian dulunya. Bukan maknanya orang seorang pemuda yang nikah dengan janda itu orang yang hina, tidak. Orang yang paling mulia di permukaan bumi ko, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga menikah dengan janda di atas usia beliau. Adiak-adiak, berbahagialah kalian yang arok-arok ka jando. Alah sudah mukalasak umak awak ko. Kok pagi lah jadi kecek ka umak awak ko. Kecek tadi iti ceramah awak malam ko, ya. Dari kata dari mudah-mudahan apa yang awak sampaikan. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekurangan, apabila silap, silap langkah, silap kato, silap haba, silap kadang-kadang segala-galanya. Dolah kami ah, beri dan maaf. Kai ibu bapak pun maaf. Wassalamualaikum ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan bek duo ni subscribe, like, dan di-share ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.